Anong ginagawa mo dyan? Ah, Ay, picture. dali ah. Brum. Oh, buto nag-signalite ka pa. Malupit ka na, pinindot niya oh. Pinila niya. Nag-signalite tuloy. Oh, yan, si-signalite na naman oh. Oh, utang na, ganoon din na. Gago. Oh, yan oh. Bata makulit. Oh. Oh, bata makulit yan oh. Oh, brum. Tanga na lalas. Gago, nisirain pa. Oh. Uy. Ano yan? Ah, Na-drive ka niyan? Arbendot. Uy, puta. Laki ah. Nakitruck ah. Okay na? Babay mo yung Okay na? Okay na ba? Di pa, Sabay ka okay na. Sabay ka.